Topa hoihna, Topa hong hehpihna, Topa sungah a thak a nuntakna i ngah theih nadingin, tha themcik khat lakhawm leng cih tua lunggulh hangin ah, theihsa mah bangin a tu laiteng mimal kim i lungsim sung linglawng le a mun a mual tekah haksatna tuamtuam, vangik tuamtuam om ahih manin ah, tuni takin hun tomno khat sungin ah, nang le na innkuanpihte sungah Pasian hotkhiatna koici ngah theih ding cih, Topa in hong koici hotkhiat theih ding hiam cih tua Pasian itna kha thusim tuni-in a themcik khat gen leng lunggulh ing. Topa in amah a it mite limtaka a hotkhiat theihna Rahab i nuntakna tungtawnin ah, Pasian in ah Rahab bangci hotkhiat hiam? Pasian in ah Rahab bek hi loin amah le a innkuan buppi Jericho khuapi a sih nading mun panin, Jericho khuapi a kisuksiat nading mun panin, Jericho khuapi a kisaltum nading mun panin, Topa in Rahab te innkuan bangci hopih a, bangci hotkhiat a, bangci suahtaksak hiam cih tuni-in ah hih kha thusim themcik khat lungngai leng cih tua lunggulh ing. Hi nai leh a diakin tuni takin ah, Pasian in na nuntakna a thakin hong lawng ngiat hen la, mimal tampi takin ah message hong khakin, Topa kammal tungtawnin ka lung uh dam hi, tha ngah ung, Topa in hong lawng hi cih ka zak manin ka lungdam a, tuni-in Topa in hong lawng maw hong lawng lo hi loin, keimah nuntakna mahmah ah Topa in hong lawnna, Topa in a kammal tungtawn a keimah mah hong lawnna te tuni-in ah a thakin ah, note tung hong hawmsawn nuam hi zaw ing cih tua gen nuam ing. Mi khat bek nangawn in Topa itna sungah nuntakna ngah le zong tuni-in ah Pasian kammal pen pulaktak a sa mahmah hi ing. Tu laitakin i lungkham mahmah laitakin thudangte in i lungsim hong khamuangsak zo lo hi. I cihmawh laitakin, i lunglen laitakin, i thanem laitakin, haksa i sak laitakin, i vangih laitakin ah leitung thute peuhmah in a nuntakna hong khamuangsak zo loin, zong hong mainawtsak zo het lo a, Pasian itna thu bek mah in, Pasian kammal bek mah in i nuntakna hong khamuangsak, hong mainawtsak zo ahih manin, tuni-in ah Topa kammal themkhat tha lakhawm ni cih tua gen nuam masa ing. Joshua a lian 2, Joshua a lian 2, a neu 13 sim masa ni. Ka nu le ka pa, ka sanggamte le ka sanggampate le amaute tawh a kizom khempeuh hong hon unla, sihna panin kote hong suaktasak un, a ci hi. Rahab in Joshua i thukan a sawlte tunga a gen hi-in ah, ka nu le ka pa, ka sanggamnu le ka sanggampate le amaute tawh a kizom khempeuh hong hon unla, sihna panin kote hong suaktasak un, a ci hi. Topa in tuni-in ah bangci bangin Rahab le a innkuanpih khempeuh suaktasak hiam? Topa in tuni-in ah nang mahmah zong suaktasak ding hi. Kei mahmah zong suaktasak ngiat ding hi. Topa in tuni-in ah a mite a bangci gamtat ciangin, a koici om ciangin Topa in suaktasak a, makaih a, lamlak a, kithuahpih a, gualzawhpih hiam cih tuni-in ah en ding hi hang. Nuntak mahmah in ah na vangikte, na haksatnate Topa in ah hong dawn ngiat ding hi. Leitung thute in sauvei i nuntakna hong limcisak zo lo hi. Leitung thute in i nuntakna hong haksasak semsem hi. News sim lehang i lungkham semsem, news tuamtuam thei semsem, i lungbuai semsem, i lungzing semsem, i maban bing semsem tawh kibang hi. Ahi zong tuni-in ah Topa kammal i sim ciangin lametna hong guanin, nuntakna thak hong guanin, i mai hong taisakin, i lung hong damsakin, i lung hong kimsak ahih manin ah Topa kammal tungtawnin tuni-in ah tha la leng cih tuni-in ah gen nuam ing. A diakin tu sung teng zingsang nitak in ah Topa in hong hopihna a thak a thak in ah hong omsak in, i lungsim a thak a thak in Topa in hong tawldamsak ahih manin, tua Topa hong hopihna awnemte in nang mahmah na omna munah zong hong lawng ngiat dingin ka lamen hi. Tuni takin ah America gam a dingin zan hi in ah, Kawlgam a dingin sun hi in, cih bangin tuni in ah i omna mun a hun a kibat loh hang Topa hong itna a kibang ahih manin, na nuntakna tuni takin a thakin Topa in hong lawng ngiat ding hi. Na nuntakna a thakin Topa in nang hong makaih ngiat ding hi. Na nuntakna hong limci ngiat ding, hong manpha ngiat ding. Na nuntakna tuni in a thakin na generation, na khanggui Topa in ah hong laih in hong ompih ngiat ding hi cih masa in gen nuam ing. Rahab a kici pen Lai Siangtho sungah Jericho khuami hi in ah, amah pen bang haksatna nei hiam thei lo hi hang, bang lungkhamna nei hiam thei lo hi hang, bang vangik nei hiam thei lo hi hang. Haksatna tuamtuam hangin kizuakin numei paktat in ah a kiciamteh Rahab hi. Kulh kongpi a sung lama dai tawh a kizom in ah inn lam in ah, a khuanawl mahmah a, a teng, a daipa mahmah Rahab hi. Mi khempeuh i muhsip, mi khempeuh i neuvet, mi khempeuh i zahpih le mi khempeuh i mit a dong mahmah, a kineubawl mahmah, a kisimmawh mahmah, a kipampaih mahmah Rahab hi ci-in ah gen nuam ing. Tu laitak lianin hih ci gen mai ni in ah, lungsim siangtho takin gen mai ni in. Khuasung bang i vah ciangin ah, USA gam Kentucky ko omna bangah na omna tawh kibang lel in cin, khuasung i vah teh, tua natna coronavirus pen Sen gam pan hong kipan, Sen gam i cih pen Asia gam pan ahih manin ah, Asia te natna danin hong kituatsak mawk ahih manin, Asia gam khempeuh hong muh tak ciangin ah, tua lungno a vei ding dan khat in ah Mangkangte lungsim ah om hi ci-in ah kei bang a mu mawk hi. Zani bangin ah ka va vah leh ka laisai, zani va vakin van ka va lei leh, ken na na thei kha lo ka hih manin a van leina mun ka piak ding ciangin ah ka va neh phei leh, hong neh ken, pi guk khalin ah tu lai dingin hong ci-in ah, pi guk khalin ka ding a, nuam het lo mahmah hi. Nuam het lo mahmah in ah, i kizop dan mite tawh nuam het loin amau Asia mi peuhpeuh pen tua virus a nei, a copyright nei dan khatin hong tuat mawk uh in ah, i om dan nuam mahmah lo hi. Tu laitakin Kawlgam bang a ciah hi zenzen lehang, Kawlgam ah i u i naute, i it i ngaih, i gam mite in ah America pan ah a ciahte pen tua natna lungno a pua ding dan khat ah hong tuat leuleu ding ahih manin, inn lam ciah khate le a ciah bang hi zenzen lehang, inn lamate muhna ah hih lungno pen America te a hi ei cih dan khat in ah hong kingaihsut tuak leuleu ahih manin, inn lam ciahte ding zong a nuam tuan ding hi lo hi. Hih USA gam a omte a dingin zong no Asia te a hi cih bang dan khat in ah Mangkangte in Asia te lungno dan khat in ah hong muh bawl ahih manin, hih lam zong hong ki Asia muh in a nuam mahmah lo. Inn lam va ciah leng zong hih pen America pan hong kipua hi cih bang dan, America te lungno dan khat hong kipua hi cih khat in ah hong kimuh tuak danin, tu laitak Zomite pen USA a omte hi ta leng, Kawlgam a omte hi ta leng, i om omna munah a nuam het lo, a nuam mahmah lo khat hong hi mawk hi. Bang hiam cih leh ei tua lungno peuhmah ei bawl theih zong hi lo hi. Ei neih zawh nam zong hi lo hi. Ei pilna in zong tawk kei, i siamna in zong tawk kei. Hi ta leh tua Mangkang gam a omte pen Asia te lungno ci-in ah, a Asia mel pongpong pen tua lungno a nei deuh ding danin ah hong um mawkmawk uh tawh kibang ka sa a. Tua tak ciangin ah Kawlgam a a ciahte bang zong America pan a nong puak uh hi cih bang pong khat in ah hong um mawkmawk mawk dingin, a man het lo hi ta leh upmawh khelh theihna om mahmah dingin ka mu a. Tua pen tu laitakin ah bang tawh kibangsak hiam cih leh, hih kong sim ahi Rahab. Rahab zong a khuapihte in ah, "Hia tu numei kizuaknu hi, ka laisai numei paktatnu hi," ci-in a neu muh, a paam muh, a sawi muh, hih bang a lipkhap bawl mahmah Rahab hi. Tu laitakin Zomite zong USA gam a om hi ta leh, Europe gam a om hi ta leh, tua ciangin ah Kawlgam a omte hi ta leh, i om omna munah Zomite pen tu laitakin ah hong kilipkhap mai tawh kibangsa ing. Pasian in den ciangin ah ama minthan nadingin hong zang nuam lua kisa a, leitung bup thawna, lungdamna thu ah Topan hong zang lua liang ding hiam thei khangin tu laitakinah USA gam a omte zong Asia te lungno hi cih khatin hong neu muh tawh kibang sang. Zomite Kawlgam a va ciahte zong no Mangkang, no America pan a nong puak uh lungno hi cih bang la khatinah muh tuak sa ingin tu laitak pen hek suk leng la a nuam lo, hek to leng la a nuam lo ahih manin tu laitak hun pen kei muhna lian bangah bang tawh kibang sak hiam cih leh Rahab te innkuan tawh a kibang Zomite hi hang cinah mu ing. Rahab te innkuan tawh kibang Zomite hi hang cinah mu ing. Rahab te innkuan zong Jericho khuapi lian mahmah sungah mihau a dimin omin, mipil a dimin omin, misiam a dimin ominah tua takah amau innkuan pen hih takah Rahab pen numei kizuak hi-in, numei paktat hi-inah kulhnawl lamah a kitengsak hi-in a daipam, a kisimmawh, a kimusip, a kimulkim, a kicikziat ngaihsut numeinu hi-inah tu laitaka eite dinmun tawh a kibang hi cinah mu ing. Tu laitakin Kawlgam a va ciah kha sunsun, England pan a ciahte, America pan a ciahte, gam tuamtuam pan a ciahte pen gamdang mi ahih nak leh hih panah hih nunah lungno hong pua kha ding hi cinah hong kimuh dan khat a nuam het lo ding dan khatin ka ngaihsun hi. Nuam het lo ding hi. Nidanginah America pan a ciahte, England pan a ciahte, gam tuamtuam pan a ciahte ka laisai cinah thupi a kingaihsut mahmah bangin tu laitak pen a thupi lo zong hi loinah hong kimuh dan khun pen a nuam het lo ding cinah mu ing. Ahi zongin ute naute, bangzah bangzah inah i kineu muh a, i kisawi muh a, i kisik muh a, i kipam muh a, i kilepkhap zongin Topan tuni i nuntakna taktak a thei Topa hi hi. Mite nong muh tak ciangin ah hong lang muh kha mah inteh, hong pam muh kha mah inteh. A diakin a tun ko omna bang Louisville khuapi bang a va vak leng, aw, hong ki-en duamduam pianin ken thei kai ve. Kei lungsim ah a tua dan a ngaihsun ka hiam thei lo. Hong ki-en duamduam pian a ken thei. Nuam, ken nuam zong sa lo. Tua hanga kivak nuam mengmeng lo kiom hithiat. In hong kimuh dan khat pen hong kimusawi mahmah dan khatin ken khansa pong hing. Rahab te innkuan, Rahab zong Jericho khuapi a omin kisawi muh mahmah, kilang muh mahmah, kimusip mahmah, kimulkim mahmah, kilipkhap mahmah in, a mai uh neu mahmah mai ding. Vakvak zong nuamsa lo ding, milak zong omom zong nuamsa lo ding hi. Hi taleh tuni-in Topan a hihna bang a thei Topa hi. I hihna taktak hong thei Topa hi. Gina maw gina lo cih pen Topan hong thei sinsen hi. Tuni-in ute naute, na omomna munah na vah ciangin mangkangte khawngin, mivomte khawngin hong muh dan khat, na nasepna mun khawngah hong koih dan khat, ahih kei leh na hong muh dan khat pen sawi mahmah phial ding hi taleh Topan tuni-in nang hong sawi muh lo hi. Topan nang tuni-in ah hong lang muh dek lo hi. Topan nang tuni-in ah hong mukhial dek lo hi. Mangkangte nong mukhial mah inteh, no Asia te i a hi ei hong ci mah inteh, Topan hong mukhial lo hi. Topan nang pen na hihna bang lianin ah hong thei hi. Topan nang limtakin hong kem hi ci-in ah tua masa in gen nuam ing. Hih Rahab pen Jericho khua min kineu muh mah ei, daipam mah ei, mite in zong thusim kei mah ei, kimulkim ei, kicikziat ngaihsut ei. Tua laitakin hih Jericho khuapi la lo peuhmah in ah Kanaan gam kiluah thei lo ding ahih manin Joshua in Jericho khuapi a lak nadingin mawk lak leng kizo lo ding. Mipil tampi tak om ding, misiam tampi tak om ding, mihat tampi tak om ding ahih ciangin a kulhpi la lian ahih manin ci-in ah thukan mi nih, a muan mahmah mi nih va sawl hi. Tua sawlte hong pai in ah Jericho khuapi sungah om nading, khawl nading, damdamin zong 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 in ah a tawpna ah mihaute in zong om mah, mipil tampi takte in zong om mah taleh hih thukan nihte pen koi lai-ah hong khawl mawk uh hiam cih leh hih lai-ah, hih lai kigelh hi. Tua ciangin Nun tapa Joshua in Shittim panin thukan in mi nih sawl sim a, pai in, pai in, gam va en unla, a diakdiakin Jericho khua hong en un, a ci hi. Amaute pai uh a, Rahab min nei a paktat numei khat inn ah tungin giak uh hi, ci mawk hi. Mundang tun nading, khawl nading a lem om khol lo hi kha ding hi. Rahab-te inn ah va tung hi. Rahab in tua thukan nih pen, Pasian mi nih pen na tungsak hi, na giaksak hi, an na vak hi, limtakin na kem, limtakin na maimuakin na welcome mawk hi. Ute naute, tuni-in ah Pasian mipa Joshua i a sawl, Pasian a it mahmah thukan nih limtaka a welcome a, limtaka a bawl, limtaka zin a do Rahab pen tun a khanggui hong kilaih ding hi ta hi. A generation hong kilaih ding hi ta hi. A nuntakna hong kilamdang mahmah ding hi ta hi. Hih lai-ah limtakin na do, an na vak, na tungsak, na giaksak. Tua laitakin bang thu hong piang mawk hiam cih leh, thukan nih, thukan hong lut hi, Jericho khua sungah ci hong than ciangin, thakhat thu in Jericho khua sunga uliante Rahab inn ah hong pai mawk takteh, Rahab inn ah tua thukan mi nihte pen inn khum vum a an thul keu kawmah sel hi, ci mawk ei. Ute naute, a neih sunsun an thul keu kawmah inn khum vum ah Pasian mipa sawl mi nihte Rahab in na sel hi. A selna pen lian het lo hi, an thul keu hi. Hi taleh lungsim taktak tawh hih mi nihte tungah thupha ka bawl ding hi. Hih mi nihte peuhmah ka khasiasak kei ding. Hih mi nihte peuhmah pen Pasian sawl hi ngiat hi cih tel lua ahih manin tuni-in ah an thul keu kawmah na sel zen hi. Tua panin ah hong zong in ah inn sung lut uh tak ciang, na inn ah mi nih hong lut hi, manlangin hong piakhia in a cih tak ciangin, hong lut mah hi, ahi zongin ah pai khin ta hi ci-in ah gen mawk hi. A kammal mahmah tawh Pasian mipa, Pasian mite lamah pang mawk hi. A kammal mahmah tawh Pasian sawl mi nihte gum mawk hi. A kammal mahmah tawh. Khatna ah a inn ah tungsak hi, giaksak hi, an vak hi, an thul keu kawmah sel a, tuate a kammal mahmah tawh gumin panpihin om mawk hi. Tua bangin Rahab in Joshua i a sawl mi nihte limtakin a na panpih zin a do ciang, tua panin a zongte zong in a taisa in va delh uh ahih manin kulhkongpi a khen liam takteh kulhkongpi kikhak a, a zongte a pualamah a zongin a taisuak uh hi ci. Tua tak ciangin Rahab taito in tua thukan nihte kiangah bangci mawk hiam cih leh, Joshua 2:12na ah, tua ahih ciangin tu-in note tungah kong dik gamtat bangin note in zong ko innkuan ah nong dik gamtat nading uh Topa min tawh kei tungah hong kiciam unla, a man taktak lim khat kei hong pia un. Ka nu le ka pa, ka sanggamnu le ka sanggampate le amaute tawh kizom khempeuh hong hon unla, sihna panin kote hong suaktasak un, a ci hi, ci mawk ahi ve. Hih takah Rahab in bel hih mi nihte pen mi nih ahi hangin, den ciang hih mi nihte tungtawnin Jericho khuapi thukhen taktak ding hi ta ei cih tel mawk ahih manin, hih mi nihte tungah thupha bawl theih zahin a bawl hi ta hi. Hih mi nihte tungah sep ding khempeuh a sem na hi ta a, tua mi nihte tung a sep takteh, bangbang hi ta leh tote aw, den ciangin Jericho khuapi a kisiatsak ciangin, Jericho khuapi nong lak uh ciang, kei le ka nu ka pa le ka sanggam numei ka sanggam pasalte nong hehpihna un hong suaktasak un, hong sisak kei un, ci-in ah thum mawk hi. Ute naute, tuni-in ah Rahab in ah Pasian sawl, Joshua i a sawl Pasian mite nih tungah limtakin thupha a na bawl ciang, tua thukan mi nihte in zong, tua ahih leh kote tungah thupha hih zah nong bawl manin, nang tungah zong kote hong bawl nungin, bangbang hi ta leh Jericho khuapi a la ding, a hal ding, a susia dingin kong pai uh ciangin, na inn sungah na u na nau, na nu na pa, na sanggamte, na it na ngaih teng na kaikhawm inla, ci-in vaikhak hi. Rahab in tua mi nihte pen a inn pangah khausan khat tawh kulh pualamah a khiatsuk, khiasuk ahih manin tuate in bang gen hiam cih leh, kong pai kik uh ciangin hih kulh pualama nong, hih kulh ah nong khaisukna, nong khiatsukna khausan tektek pen na inn mai-ah, na inn mai-ah na khai un. Hih khausan kikhaina inn ah kote in suahtak theih ding lampi kong vaihawmsak ding uh hi, ci mawk hi. Ute naute, Rahab in ah tua thukan mi nihte a khiatsukna khausan tektek in Rahab te innkuan honkhia kik mawk hi. Tuni-in Topa adingin na hih theih sunsunin ma na panna, na thungetna, na lasakna, na piakkhiatna, Topa kammal na sinnate, Topa ading na hih theih sunsunin mi cimawh, mi genthei na huhnate, Topa gam ading mi sianna na sepnate, tuate in na gentheih ciang, na lungkham ciang nang hong huh kik ding, hong hon kik ngeingei dinga lampi a sialsial na hi hi. Tuni-in Rahab te innkuan in tua bangin thupha bawlin a khuazang bupte i a lau, a khuazang bupte i a nawngkaisak Pasian mite amau limtakin na hu ta uh hi. Tua panin ah tua thukan nihte hong ciah tak ciangin Joshua kiangah a thu limtakin hong gen uh a, tua panin Jericho khuapi la dingin hong kithawi uh takteh, a kulhpite la lian lua mahmah, a kongkhakte la kikhak cip ta, lutna ding mahmah om loh laitakin Joshua in, Topa, ko koi cih peuhmah ding ka hiam ci-in ah thu a dot teh, Topa in bang gen mawk hiam cih leh, Joshua aw, Jericho khuapi le a mi thahatte le a kumpipa na khut sungah kong pia khin ta hi, ci mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Na mai-ah Jericho kulhpi bangin tu laitakin dalna lianpi om ding hi. Kulhpi lianpi om ding hi. Na mai-ah tu laitakin haksatna kulhpi om ding hi. Lungkhamna kulhpi om ding hi. Cihmawhna kulhpi om ding hi. Phul dan ding, nawk dan ding thei loin lungkham takin tuni-in ah na om ding hi. Hi ta leh lunghimawh kei in. Topa tawh kiho dih in. Topa tawh Joshua kiho mawk hi. Joshua in kulhpi en hi, lungkiat huai hi. Joshua in ah kongkhakpite en hi, kikhak cip hi. Phul nading, a lampi ding limlim om lo mawk hi. Tua laitakin khasia in, thumthum in, tautau in, cimawh in, lungneu in, thulkai kei mawk leh hih Jericho kulhpi gei-ah Israel mite puksihna si kha lai ding hi. Ahi zongin tua bangin kulhpite sangin, lianin, kongkhakte kikhakin, lut nading gei a kihon loh laitakin Joshua in a mite tawh Pasian maipha zong hi. A mite tawh Topa tawh kiho in ah Pasian maipha zong ahih manin Topa maipha a ngah naknak leh na lamdang piang ding cih pen Joshua in thei mawk hi. Tu laitak lian hi, ute naute, Topa maipha i zon hun ding. I om omna munah Topa maipha i zon ding tu laitak hun lian hi. Tu laitak lianin Topa maipha i zon khak ngeingei nak leh den ciangin ah i khanggui hong kilaih ding hi. I tangthu hong kilaih ding hi. I kongkhakte hong kihong ding hi. I maban a dingte hong kihong ding hi ta hi. Jericho kulhpi kimah Joshua in Topa maipha zon tak ciangin Topa in a sepdan ding teng laka Pasian in ah a sepdan ding teng a lah tak ciangin Jericho kulhpi a lamdangpi takin hong cimin Israel mite lutin Jericho khua sunga om mite a ban a banin thatto ciatciat uh a, Rahab te inn mai-ah khausan a kikhai a muh tak ciangin hih khausan kikhaina inn sunga mite kuamah that kei un ci ahih manin ah numei paktatnu, numei kilipkhapnu, numei kizuaknu, ama hangin a inn sunga om khempeuh in suahtakna ngah mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Amah numei paktat hi, kizuak hi, mi khuapih khempeuh i neu muh hi, khuapih khempeuh i thusim lohnu hi, hi ta leh ama inn sunga om khempeuh tengin suahtakna ngah in ah a kima om mi thupi tampi takte in sihna ngah hi mawk hi. Ute naute aw, tu laitak hi ciat dih ni ei. Zomite ei kidal zo het lo ding hi hang. Ei pen a siangtho zo lo namte hi hang. Khut silsil cih khawng hamsa sa mahmah hi hang. Puan laihlah cih khawng hamsa sa mahmah hi hang. An nek tui dawn zong a siangtho lian zong hi lo viang. Tuni Mangkang gama khawngten a tungah nak nek theih khat ahi zongin a deih auhte peuhmah amau ne nawn lo hi. A ni a val nak le bang mahmah ne nawn lo hi, amau lau hi. Ei peuhmah inah deih auh lau peuhmah lo hi hang. I pu i paten thang na sia inah sakhi na awkin a awk zawh ni thum phata in tua takah zangete thante na na bangin tua pen a ne hi mawk hi hangin ei a pen bel a deih auh lua a kigen thei lo mawk hi. Tua ahih manin sa i gam sungah thang sia in a awk zawh ni thum ni li pha nam a ne lo cih bang om tuan lo, ne veve mawk hi hang. Ahi hang Topan tuapi mah inah hong kem toto, hong kem toto hi mawk hi. I siangtho man ci leng siangtho khang, kikep zawh man ci leng kikem zo peuhmah khang ei. Tuni dongin kumpi na kham zenzen hang, inn lam khawngah an kikumkum mah om lai in ci ei. Amau teng a tu khawmkhawm mah om lai in ci ei. Khut kilenlen lah om lai in ci ei. Ka laisai, sianthona peuhmah tawh ei pen a khansau zo ding nam hi lo hi hang. Ahi hang hanciam hi phot hi hang ei, hanciam mahmah. Jericho khuapi sungah mi thupi mi vanglian tampi om ta leh Rahab inn sunga a om teng suakta hi mawk hi. Rahab inn sungah a om teng suakta hi mawk hi. Topan tunin ama hehpihna hangin Zomite hong suaktasak hi. I Zogam sungah Pasian in natna om zel mah ve aw, lungkhamna om zel mah ve aw, gentheihna om zel mah ve aw. Hi ta leh Topan hong suaktasak toto hi. Hong suaktasak toto hi mawk hi. Innkuan sungah zong cinatna om thei zel mah ei, haksatna om thei zel mah ei. Hi ta leh Topan hong suaktasak toto hi mawk hi. Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Tu laitakah na omna Topan thei hi, Topan hong suaktasak ding hi. Tu laitakah na dinmun Topan thei hi, Topan hong suaktasak ding hi. Topan maw suahtaksak theih loh nei lo ahi. A kihente Topan tolhkhehsak thei hi. Peter tunga kol kibulh lipliap teng Topan a vekin kol khempeuh tolhkhehsak thei lel hi. Nang tunga kol hong kibulhte zong Topan tolhkhehsak thei ding hi. Tuni-a na lungkhamna zahzah pen Topa maipha na zong dih in. Rahab in Topa a it Joshua i thukante mi nihte sawn. Tua ahih manin tuate tungah thupha bawl ciangin suaktasak hi. Tuni-a nang zong suaktasak ngeingei ding hi cin ciamteh in. Topa nang tunin nong suaktasak ngeingei ding hi cin ah ciamteh ta in. Bang hang hiam cih leh Pasian in maw ama mite pen Topa in ompih ngiat mawk hi. Kithuahpih ngiat mawk hi ei. Haksatna om ta leh Topa in gum vilvel mawk hi ei. Haksatna sung pan lakheh kei cih bang hi loin ahi hang haksatna sungah kem vilvel, ompih makaih hi ngiat hi. Tuni-a na nuntakna khawng pen maw, tuma kum 10 lai khawngah na thungetngetnate khawng Topa in hong pia hi ding hi. Nang na thunget zong phawk nawn lo ding, bang ahi a ka nget ci dingin, ahi hang tuni-a na nuntakna pen tuma kum 10 lai, kum 20 lai, kum 5 lai khawnga khitui tak keuhkeuh a na thunget, thupha na bawlbawlte khawng tuni-in ah a gah at toto, a mu toto na hi hi. Tua ahih manin Rahab in ah a laisai, amau innkuan suahtak nading a bawl zong hi tuan lo hi. Hihte pen Pasian mite hi cih a theih ciang, Topa cih a phawk kiukiauna khat tawh, hih pen Pasian mite hi ei cih phawk ahih manin tuate tungah itna tawh an vakin, zindo in, giaksakin, an thul keu kawmah selin, a kammal mahmah tawh gumin, tua tak ciangin ah kulhpi puah suahtakna pia in ah khausan tawh khiasuk in ah suaktasak hi. Ahi zong a khiatsuk tektekna khausan tektek mah in amau innkuan honkhia kikin, tua khausan a inn mai hong kikhai tak ciangin a ban a ban a khua sunga mi khempeuh kithat, kithat, kithat in ah kihal ta leh tua khausan kikhaina inn sunga mi om khempeuh a vekin suakta hi. Tu laitakah thupha na bawlte a gah na muh nai khol kei kha dinga, lunghimawh kei in. Tuni-a Topa maipha na zon veuveute khawng, Pasian a dinga hun awng lo pipi khawnga na hun na piakte khawng, nei lo pipi khawnga na hop Topa ding na zatte khawng, nei lo pipi khawnga Topa gam a ding na piakkhiatte khawng, tuni-in Topa in den ciangin tuate nang hong gum kik ding hi. Tuate nang hong makaih kik ding hi. Tua ahih manin hih takah Rahab le a innkuan teng khempeuh Topa in suaktasak ta hi. Tua tak ciangin Joshua in bang ci mawk hiam cih leh, Ahi hangin numei paktat Rahab le a pa innkuanpihte le tua nu tawh a kizomte khempeuh Joshua in hingkhawi hi. Joshua in tua numei paktat nu tawh a kizom khempeuh hingkhawi hi ci ngiat hi guai. Khuapih dang khempeuh a sih khit laitakin Topa mite, Israel mi Joshua i sawl thukante limtakin zindo in, an vakin, giaksakin, a kammal mahmah tawh gumin, khausan tawh kulhkong puah a khenu a innkuanpih teng tawh Topa in hingkhawi hi ci mawk hi. Tuni tan ciang Topa in eiteng hong hingkhawi lai ahi hi. Hingkhawi cih tak ciangin ah Topa in hong vak cihna hi. Joshua in hingkhawi hi. Jericho khua thu a kansim dingin Joshua in a sawl kamtaite tua nu in na sel ahih manin tuni dongin Israel mite lakah a suan a khakte a teng hi. Tua Rahab in mindaina, muhneuna, langbawlna, cilphihna, neuetna, pemta, daipam dinmun hitaleh Pasian mipa Joshua i a sawl kamtaite mi nih limtakin amau tungah thupha a bawl ciangin Topa i mizat Joshua in tua teng hingkhawi in Israelte sungah omna pia hi ci mawk hi. Joshua in bang gen hiam cihleh hih Rahabte innkuan pen Jericho ah omsak nawn lo ding hi hang, Israelte sungah tengsak ni, Israelte sungah omsak ni, nungtasak ni, Israelte bangin ah amau omkhawmsak ni ci-in ah Israelte sungah amau tengsak mawk uh hi. Tua panin hong pai toto, hong pai toto in bang thu hong piang hiam cihleh a thupi mahmah ah hih Rahab pen koi ah va teng kha mawk hiam cihleh Bethlehem ah va teng kha mawk hi. Bethlehem ah hong va ten khak zen ciangin ah Pasian in ah a generation a khanggui laih nuam ta ahih manin Bethlehem ah Pu Salmon tawh hong kiteng mawk hi. Pu Salmon i cih pen kua hiam cihleh Bethlehem khuasatpa hi mawk hi. Bethlehem khuasatpa Salmon in zi hong nei in hih Rahab tawh hong kiteng mawk a, hun khat lai-ah numei paktatnu, numei kizuaknu, khuasunga mi khempeuh i muhneu, mi khempeuh i langbawl le neuvet le cilphih le mulkimnu pen Pasian mite tawh hong kithuah ciangin, Pasian mite hong gup ciangin, Pasian mite mai tawh innkuan khat hong bat ciangin, Topa in a khanggui a generation laih to in ah Bethlehem khua hong tente Israel mite hong tenkhop tak ciangin ah Topa in a lamdang takin thupha pia in Bethlehem khuasatpa Salmon tawh hong kiten takteh a generation hong kilamdang ta hi. Bethlehem khuasatpa Salmon tawh hong kiteng ta a, Salmon i a ta kua hong hi, Rahab tawh a ta kua hi? Boaz hong hi mawk hi. Boaz tawh a ta pen Obed. Obed i a ta Jesse. Jesse a ta David. David tapa Jesu aw, David tapa Jesu aw, David tapa Jesu aw ci-a Kanaan nupite hitaleh, Bartimaite pawl hitaleh, Jesu min a sapteh, Nazareth khuami Jesu aw ci lo mawkin, David suan Jesu aw, David suan Jesu aw, David tapa Jesu aw ci-a a lawh vangvang theih nadingin kua pan hong kipan hiam cihleh, David i a pa Jesse, Jesse pa Obed, Obed pa Boaz, Boaz i pa Salmon, Salmon i a zi kua? Rahab. Jesu khanggui ah a min hong kiciamteh mawk zen hi. Tuni-in ah numei paktatnu pen Jesu khanggui ah a min hong kiciamteh ta hi. A nuntakna a manawh limlim kilamdang hi. Aman thusia manawh lo hi. Aman Topa mite i tungah thupha bawl mawk hi. Tuni-in ah Pasian mai thu na ngetnget khawng, Topa maipha na zonzon khawng pen thakhat thu in a gah mu lo na kibat hangin Topa nang tungah a gah hong tungsak taktak hi mawk hi. Hih lai-ah Hebru a lian 11, Hebru a lian 11, a neu 31 en zen lehang hih lai-ah lamdang mahmah hi. Hebru lian 11 neu 31na ah numei paktat Rahab in thukante limtakin na zindo a, Pasian thu a mang lo mite tawh a sihkhawm lohna zong a upna hang mah ahi hi. Hebru lian 11na sunga upna kician mahmah a nei mi 11 a kigelh mi, upna kician a neite sungah Rahab pasak mawk hi. Lai Siangtho sunga upna kician, a upna hangin, a upna hangin, a upna hangin ci-a upna gina, upna kician mahmah a neite lakah Rahab pa mawk hi. A nuntakna masa en lehang, a esa en lehang numei kizuak hi, numei paktat hi. Ahi zongin a bisa i et tak ciangin Pasian thupha sangin Salmon Bethlehem khuasatpa zi hong suakin, tua tak ciangin Hebru Lai Siangtho lian 11 neu 31na ah upna kician a neite sungah a min kiguang mawk hi. Ute naute aw, tuni-in ah na khanggui Topa in hong laih nuam hi. Topa in na dinmun hong laih nuam taktak hi. Hong laih nuam ahih manin tuni-in Topa in a maipha zon ding deih hi. A gentehna in ah hih Rahab bangin ah, aman Jericho khua om lai khawngin Pasian mi, thukan, Joshua i thukan a sawl mi nihte khawng na awlmawh kei henla, ahih kei leh na na thusim bawl kei henla, zin na do kei henla, inn na tungsak kei henla, na sel kei henla, na honkhia kei leh amah pen Topa Jesu khanggui ah a min kiciamteh ngei lo ding a, numei paktat tawh si ding hi. Minsiatna, puamsiatna tawh si ding hi. Ahi zongin minsia hi, puamsia hi, mite neu muh hi mah hi. Hi taleh Pasian mite tawh kipawlkhawmin Pasian maipha hong zon veuveu ciangin kulh kong, kulh nawl a, a khiatsuhna khausan tektek pen a inn mai kikhai a, hih khausan kikhaina inn sung mi peuhmah bangmah na ci kei un ci ahih manin ah suahtakna ngahpih mawk hi. Tuni-in ah Topa maipha nakpi takin a zong ding hi hang. I lungkham laitakin, i lungdam laitakin, i cihmawh laitakin, i cihtheih laitakin, i nopsak laitakin, i haksat laitakin Topa tawh i kizopna mangngilh lo ding hi hang. Topa tawh kinai ciang bek hi lo ding hi hang. Kizom ngiat ding hi hang. Kinai a hiang kizom lo tampi om hi. Kinai mahmah kizom lo tampi om hi. Hi taleh Topa tawh tuni-in i kizop tangtang ding. Tua pen tuni-in ah nakpi tak, nakpi takin ah thupi hi. Tua ahih manin ah kong it sanggamte, tuni takin Pasian in nang thupha hong pia henla, na nuntakna pen Rahab bangin khua sungah phawk loh nuntakna nei phial zongin Topa in nang hong zang henla, Topa Jesu khanggui ah min kiciamteh ding zah dongin Topa in nang hong makaih ngiat ta hen. Tuni takin na nuntakna tu mahmah in hih Pasian kammal kong pulakna tungtawn na zak tak ciangin, aw, numei paktatnu, numei kizuaknu Rahab nangawn zong hih zah dongin ah upna nei mite lakah a min kigual zo a, Israel mite cungah tan limci ngahin Israel mite bangmah in ah thupha sang thei hileh kei zong tuni-in ah Topa thupha hong pia thei hi ci-in ah up mahmahna tawh tuni-in ah na mainawt ta in. Tuni takin na haksatna om leh Topa in thupha hong pia ta hen. Na damlohna om leh Topa in hong damsak ta hen. Na lungkhamna om leh Topa in lungdamna hong guan ta hen. Na van a gik mahmahte Topa in hong dawn ta hen. Tuni-in ah a gia, kha sungah na gia na laihsiam ta in. Mawtaw khawng i hawl ciangin, motorcycle khawng i hawl ciangin, a gia a hun zui-ah i laih theih letlet kei leh i motorcycle-te lamto kah zo lo hi. Gentehna in ah zang sungah i tai tak ciangin a gia lina bang tawh kitai in ah zang mahmah in ah hat khauh lo hi. Khamtui tai tak ciangin ah gia nihna, gia khatna tawh kipai in ah a hun zui in ah i motorcycle gia i laih letlet theih tak ciang lamsuk lamto ah i ututna kitung thei hi. A gia laih thei kei lehang lamkhang khawng ah kibut ding i mawk hi. I lungdam laitakin a gia thu dan siam ni. I lungkham laitakin a gia thu dan siam ni. A hun zui in Topa sungah i kha nuntakna a gia laih ziahziah thei peuh lehang Topa in eite hong accident sak ngei lo ding hi. Topa in lamkhang ah hong kibungsak ngei lo ding hi. Lamto kah zo loin zong hong koih ngei lo ding hi. Tuni-in ah Topa kha tha tawh mainawt ding hi hang. Rahab nuntakna zang a, Rahab nuntakna khel a, Rahab nuntakna hu a, Rahab te innkuan le a innsuam om khempeuh gumkhia lian a, Israel minam bup sungah hehpihna le tan thupha a ngahsak Topa in Tuni nang zong tua bangin na thupha pia ngiat ta hen. Na hih loh napi zah dongin Pasian vangliatna Topa in musak ngiat ta hen. Na sepkhak sunsunte Topa in hong phawk vilvil hen la, khaici manpha bangin Topa in hong zang ta hen. Nang pen Topa dingin ah khaici na hi hi. Khaici gina na hi hi. I khaici a ginat leh tuni in lei a hoihna munah khaici hoih hi. Lei hoih ta leh khaici gina kei leh hoih tuan lo hi. Tua na dinmun tu laitak lian, vangik na neih laitak, na sinkham laitak, na lungkham laitak pen na khaici a hoih penpenin na kem ta in, na hutsak kei in, na limcisak in, khaici manpha na hih un. Topa in mimal kim thupha hong pia hen la, a hoihna tawh hong tuam tawntung ta hen. Lungdam ei, thungetna khat nei ni. Itna tawh kidim Topa Pasian, leitung bup a om Zomite ading le mangvom mangkangte ading nangawn tu laitak ka lungkham pen laitak uh hi. Ka cihmawh pen laitak uh hi. Ka dongtuah pen laitak uh hi. Hi taleh nangmah tawh ka kizopna uh a limcit pen laitak hi. Topa, Rahab-te innkuan bangin nangma angvanna le aituam bawlna ka ngah theih nadingun tuni a mimal kim tungah na hehpihna thupha hong tungsak ta in. Tuni takin dam lo amte tungah na damna hong tungsak ta in. Lungkhamte tungah lungdamna hong tungsak ta in. A gim a tawlte tungah tawldamna hong tungsak ta in. Kha lamah a bah a puk a keute tungah hinna le nopna hong tungsak ta in. Tuni takin na kammal a zate le zing le thai-ah a za toto lai ding mite sungah Kha Siangtho nakpi takin na sem inla, a nuntakna uh kong kihong ngiat ta hen. Jeriko kulhpi banga a mai uh a kikhaktan kulhpite tunin Jesu min tawh kihong ngiat ta henla, amaute na hoihna mu ta hen. Nangmah ading mi manphate suak ta hen. Topa, Kha Siangtho nakpi taka na sem a, thupha nong piak ding lunggulhin Jesu nangma min suangin na thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Topan a lamdang takin ah thupha hong pia hen aw. Topa hoihna tu le a tawntung na tungtung henla, nang a kipan na innkuan sungah, na nasepna ah, na maban ah, na mai-ah kikhaktan Jeriko kulhpi bang kikhaktan khempeuh Topan tunin a kammal tawh hong honsak ngiat ta hen. Na nuntakna Topan hong ompih tawntung ta hen. Topa min tawh nopna thupha kong pia hi. Topan thupha hong pia ta hen aw. Lungdam ei. Zan pha ci ni ei.